Apai kampil telu, kampil telu. Ia, beru Ginting telu jenda, beru Ginting telu. Beru Ginting. Beru Ginting. Beru Ginting telu. Ia, beru Tarigan je telu. Je kam telu. surut kerina gelah siatur pengantinta. Ya, jenari gelah. Nangkap kalimbubu kami Ginting mergana. Terus puang. Enggo rende anakndu, kempundu. Apai denga kam kalimbubu kami, enda sada lagu ngenca, enggo jam 12.45. Apai denga kita? Enggo dung bas kam kalimbubu kami kerina. Ya, kita beru Ginting. Apai kita. Enggo ndages kal ku gargari. Beru Ginting ras anak beru bas Ginting mergana, enggo banci seh bas kam kalimbubu kami. Tapi cirem. Ya. Bas kalimbubu enggo dung, ya, lanjut, Beru Ginting. Oh, ya, anak beru, kita kerina. Sentabi mama, nambah jadi 10 egi. Anakndu e, si kelengindu e, gundari nari rasa lalap si ngkelengisa. Ula berjut nande, em permainndu ndai bapa. Bekas nanggule, kena kal kuakap. Kaperas tongging e pe igulena, enggo nanam nurung bentar. Bulan si terangna, em bulan purnama raya, keleng si mbagesna, keleng nande Ginting ngenca. Em bulan purnama raya, keleng si mbagesna, keleng kumana netigan ngenca. Ia, man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana ras buyakndu kerina. Enda enggo rende beru Tarigan, anak kekelengenndu. Tuduhken ukurndu kalimbubu kami kerina. Ia, man bandu kalimbubu kami Tarigan ras temanndu sedalanen kerina. Ia, enda enggo rende beru Tarigan. Kita enggo ersada, pas kal kuakap aku, bagi si jumpa ras Dibata. Kam kepe bana teman geluhku, kam bana inganku asa metua. Nterem kuidah kade-kadenta, ula si ban pagi. Ia, adi enggo keri kalimbubu kami Tarigan mergana, ngarak kam puang kami. Purba, Surbakti, kerina kam puang kami ras puang ni puang kami. Sayang, ku sayang, aku sayang Maiting. Sayang Detigan paling sayang man bandu. Sayang, ku sayang, aku sayang Maiting. Sayang Detigan paling sayang man bandu. Ia, adi enggo keri kam kalimbubu kami Tarigan mergana, ngarak kam kalimbubu ras puang ni puang. Enda kal gundari kita enggo Ia, siap-siap kita anak beru. Anak beru, beru Tarigan, beru Tariganken. Anak beru kerina, siap-siap kita. So enda sada lagu ngenca. Sayang detikan paling sayang man bandu. Sayangku sayang, aku sayang maiting. Sayang detikan paling sayang man bandu. Ia, anak beru enggo banci ka masuk arah ia. Anak beru Tarigan. Galang-galang ban, galang. Bagi si jumpa ras Dibata. Kam kepe bana teman geluhku, kam bana inganku asa metua. Nterem kuidah kade-kadenta, ula si ban pagi ia kecewa. Kai pagi bana kata tenahna, ras kita duana ndahikenca. Sayangku sayang, aku sayang maiting. Sayang detikan paling sayang man bandu. Sayangku sayang, aku sayang maiting. Sayang detikan paling sayang man bandu. Sayangku sayang, aku sayang maiting. Sayang detikan paling sayang man bandu. Sayangku sayang, aku sayang maiting. Sayang detikan paling sayang man bandu. Waktu, waktu, waktu. Ia, apai nari kita ras beru Tarigan, sekalak ku jenda kam. Beru Ginting ras beru Tarigan, sekalak-sekalak ku jenda kam. Beru Ginting apai? Ia, man bandu beru Ginting ras beru Tarigan. Enggo sikap nakan persadan. Nakan persadan enggo sikap, enggo joh posisina. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si ermeriah ukur i bas paksa enda, enggo kita banci pulung petungko-tungko i bas gedung enda. I ja kai dahinta i bas wari enda, emkapken erkite-kiteken anak tengah jabu Ginting ras beru Tarigan enggo tumbuk, e makana i bas wari enda ibahan me dahinna. Perlebe kataken kami bujur man Tuhan Dibata erkite-kiteken enggo banci kerina sidalani alu mehuli. Si nihamati kami, kam runggun gereja, i ja i bas erpagi-pagi nari ndai enggo banci ilaksanaken lakon pemasu-masun anak tengah jabu kami enggo erdalan alu mehuli. E makana terusken kami man kam kalimbubu kami, sembuyak kami, anak beru kami kerinana, apai pe la kam erndobah. I bas paksa enda kalimbubu kami, anak beru kami, senina kami, erkite-kiteken situasi waktu enggo bagenda. E makana ning kami, bujur kataken kami man bandu i bas kerehenndu, i bas paksa enda, i bas tengah-tengah gedung enda. E makana enggo sue arih bas anak beru, makana i bas dahin-dahinta sekalenda, erkite-kiteken waktu pe enggo siang, e makana man kita keri lebe, makana kam erbelas sekalak-sekalak bas tegunndu man anak kekelengen kami tengah jabu. E makana ning kami, sentabi kal kami tah la gia semalna bagenda silaksanaken bas dahin-dahinta. Erkite-kiteken enda enggo cukup waktu enggo siang. E maka sijagai ka kesehatenta, ning kami, sentabi kami, maka man keri kita lebe maka silakoken peradaten i bas tengah-tengah dahinta enda. Enda me ning kami lebe kata pengalo-ngalo, kata pemena man banta kerina. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Kalimbubu bage pe sembuyak kami kerina ras anak beru kami, enda sada kata kami ras anak beru kami bas wari sendah, bujur. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas pemena seh ku bas paksa enda, dahin-dahin keriahen ukur kami bas perjabun anak kami si laki ras si diberu enggo ka banci dalani kami, terpuji gelarndu. Bage pe bas paksa enda ate kami pekesahken kentisik, guna ngaloken pangan ras inemen si enggo sikap i bas inganna. I bas pasu-pasundu Bapa, e kerina mereken gegeh, mereken kesehaten, nandangi kami kerina si ngalokenca. Bage ka pe kekelengen kami si nikapkenca kerina i bas pasu-pasundu, malem atena erkiteken Kam Tuhan si nambahken kesangapen. Bage ka pe acara-acara si lenga dung, enda pe tetap temanindu kami guna banci ka kami kari ndalanisa, seh maka kari erkedungen dahin enda i bas keriahen ukur ras kemalemen ate. Bapa, ialoken kami pangan inemen si enggo sikap, i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Ya, man kam, kalimbubu kami Ginting mergana, enda waktu ibereken kami man kam lako mbereken telah-telah man permen kami bage pe anakndu. Satu, dua, tiga. Hidup! Oke. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Gaya bebas dong. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, gaya bebas dong. Satu, dua, tiga. Lagi, gaya namo terasi. Satu, dua, tiga. Lagi, namo terasi. Pertama lebe kam si kelengi kami, si hamati kami, kam teman kami, senina kami, senina separibanen sepengalon, Igataken kami melala bujur i bas kerehenndu, ras-ras kita kerina pulung lako petunggungken perjabun anakta enda. Jadi iarapken kami maka terus ku ari ku acara enda maka petunggung dahin anakta enda. Ula kita si mulih-mulih, ras-ras kita je kerina. Ajarindu ka kami seninandu. Kami pe langa beluh keleng enda ndahiken adat bagenda rupana. Bage pe kam anak beru kami. Enggo latih akapndu pemena nari dahinta enda, mulai kin Mbah Belo Selambar, Mbah Manuk, terus ku bas wari si sendah. Enggo latih akapndu. Enda hanya toto ncalip bas kami, anak beru kami, totoken kami kam, gelah kam pe kerina sehat-sehat. Ras ajarindu ka kami, i ja ka ndu kurangna kami kalimbubundu lako ngadep-ngadep kalimbubu kami puang kalimbubundu. Ajarindu ka kami maka metunggung kerina dahinta enda. Enda me arapen kami, i bas e kerina Dibatalah si masu-masu kita kerina. Enda me kata pengalo-ngalo i bas kami nari lebe, mungkin ditambahi anakku enda kari. Bujur. Bujur perpulungen si meriah ukur. Enda nai enggo erbelas bapa kami kerna uga kata pengalo-ngalo man kam senina sembuyak kami sepemeren, seperibanen, bage pe sepengalon, i ja i bas perjabun anakta i bas wari si sendah. Enggo enda silaksanaken pemasu-masun erpagi-pagi nari. Seh makana seh kita mbereken kata telah tape kata pedah man anakta enda gelah pagi langgeng bas perjabunna. E maka ning kami, senina kami kerina, apai pe la kam ernobah, Ginting e seri akap kami kerina. E makana, i bas kesempaten kari, berekenndulah kata tah pe pedah telah-telah man anakta enda, gelah ia pe pagi banci pelcik ukurna ndalani perjabunna ku lebe wari enda. E maka ning kami pe terus sitik man kam kerina anak beru kami, apai pe la kam ernobah. I ja i bas kelatihenndu pe enggo akap kami, ya, lanai bolit si men cakapen pandangen kami, enggo lengkap bandu kerina. Bas si enda pe Tuhan si masu-masu i bas kerina pengkepkepndu man kami kalimbubundu. Dibata erdahin lalap i bas tengah-tengah jabundu kerinana. Enda me ning kami, makana i bas waktuna kari kami erbelas, berekenndulah kata pedah man anakta enda. Enda me ning kami kata tambahen, bujur. Minta man Tuhan. I jenda petandaken kami man kam, kami orang tua si Egi i Binjai, tapi Bandung enda, abang enda bapana, kakak enda mamakna. Jadi i jenda sembuyak kami kam kerina Ginting siapai pe kam. Bujur ning kami teman, bujur ning kami man bandu. Enggo pehagandu kerja anakta enda ndai, metunggung kam ertudung ras perehndu kerina, bujur ning kami man bandu ya. Melala bujur ning kami. Tuhanlah si masu-masu kam ku jabundu sisada-sisada. Berekenna kesehatan ras rejeki man bandu kerinana. Si bage me bas kami nari, Ginting mergana i Binjai nari. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Bujur ning kami man bandu, bage pe man anak beru Tarigan mergana ras Ginting mergana si enggo berekenndu kesempaten man kami, guna kami ngerana, emkap Ginting si tading i Bandung enda. Jadi, kami pe Ginting si Bandung enda ngucapken maka selamat man bandu, anak kami si dilaki ras si diberu, i bas perjabunndu si mbaru. Tuhanlah tetap memberkati, takutlah kam akan Tuhan, tutus bas kiniteken. Bage pe man bandu anak kami, Bapa Dika ras permen kami, Nande Andika, enda pe kami ngataken bujur man bandu, i bas kerina pengalo-ngalondu kami, la lit kurang sada kai pe, e makana sangaplah kam pejabuken bana, mejuah-juah, cawirlah metua, cawir panjang perjabun anak ras permen kerina. Bagenda me ning kami man bandu ngataken mbue ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur i bas kesempaten enda, sikataken bujur man Tuhan, i ja lias kekelengenNa si gejapken seh nandangi ben wari pe bagenda cerah denga kita kerina. I jenda kami ngerana man kam anak kami, Handa ras Egi, selamat man bandu nakku njabuken bana. Tutus atendu, Tuhan si masu-masu, Tuhan tetap ban penggurundu i bas jabundu pagi, gelahna malem atendu nggeluh dingen pe kai pe masalahndu serahken kerina man Tuhan, Ia si ncukupkenca kerinana i bas geluhndu jumpa kam anak dilaki anak diberu, gelahna malem atendu nakku. Bage pe man anak kami Bapak Dika ras permen, ras pe kaka i Binjai nari ras abang. Selamat man bandu kam pejabuken, selamat nakku, enggo sikap aturkenndu kerna perjabun kempu, kam pe sehat-sehat panjang umur, gelah reh malemna atendu nggeluh, bage ka pe kempu si debanna pe pagi lancar sekolahna, lancar ka pendahinna, bage seh perjabunna gelah meriah siakap usur pulung bagenda, Tuhan si masu-masu. Enda me bas kami nari ninindu Mardingding nari. Bujur Tuhan si masu-masu. Jadi terpuji gelar Tuhan, meriah kal siakap sekalenda. Man senina kami, Bapa Adika, kondangken kalimbubunta tambar malem. Jadi, kai si nibahanndu e, e idah Dibata. Jadi ula nindu kelatihenndu e, tapi nindu uga keleng ate man bandu, man anakte, janah idah kami anakte pe salut kami kerina ngenen ia. Bahwa dia itu la pe ia erbelas, tek kami maka dia mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. E maka pasu-pasu Tuhan jabu si mbaru enda. Malem ateta kerinana, man bandu pe orang tua, selamat man bandu. Jenda empat kam jadi orang tua, empatna kam ipasu-pasu Tuhan bas wari enda, malem atendu ibahanna. E makana toto kami man jabu si mbaru, Tuhanlah tetap nampati kam i bas mendayung rumah tangga si mbaru enda, simpar pasu-pasu Tuhan man bandu, nakku. E maka adi bage, apapun yang terjadi dalam hidup ini, Tuhan hadir di dalam masalah. Em ndai khotbah si ibereken pandita man bandu, nakku, tidak ada masalah yang tidak dapat diatasi oleh Tuhan. Anggur yang terbaik akan tetap mengalir ku bas jabundu. Terpuji Tuhan, malem ateta kerinana. hadiri acara kempundu beberendu. Enda teh kami mbue nge dahinndu si harusna idahikenndu, tapi isempatkenndu guna reh petunggung ras pehagaken i bas kerja adat kempundu beberendu i bas wari sendah. Sekali nari kataken kami man bandu kerina kalimbubu kami, apai pe la kam ernembahen, bujur man bandu kerina, Tuhanlah si mereken pasu-pasu man bandu kerina, sehat-sehat kam kerina, gelahna bas acara-acara pe pagi si reh ka pe pagi, enda banci sidalani ka alu mehuli. Bage pe man sembuyak kami kerina, i jenda idah kami tampak kam kerina, ndauh nari pe idahikenndu ku jenda. Enda labo nari teh kami uga ngataken bujur man bandu, sab uga perkeleng atendu nandangi kami sembuyakndu, enggo reh kam ku bas wari si sendah guna ngadiri i bas acara anakta ntah pe kempundu. Enda pe Tuhanlah si mereken pasu-pasu man bandu kerina, gelahna kam pe sehat-sehat kerina, ras pe kerina usaha si dahikenndu banci la erdalan alu mehuli. La kami lupa man anak beru kami, ngataken bujur ningen labo kami beluh. Tapi enda memang idah kami mulai kin bas acara MBS nari, awal MBS ras rencana-rencana si enggo ibahan i bas kerja permenndu ntah pe kempundu, enda enggo idah kami, enggo cidahkenndu uga atendu keleng nandangi kami kalimbubundu. Enda pe Dibatalah si mulih man bandu kerina, gelahna kam pe sehat-sehat kerina, gelahna kai pe dahin-dahin kami pagi kalimbubundu, banci ka mehuli bandu kerina. Jadi, man banta kerina, endam kata bas wari sendah, ntah ja ge kap kurang payona i bas aku erbelas bas wari sendah, enda mindo maap aku man bandu. Jadi, endam kataku, kurang gedangna bujur. Perpulungen si ermeriah ukur, si pertama lebe sikataken bujur man Tuhan, sabap sigejapken pengarak-ngarakna acara demi acara enggo banci silewati alu mehuli, seh ku bas paksa enda pe kita sehat-sehat kerina. Bage pe i bas kesempaten enda kami selaku sukut i bas kesempaten enda ngataken bujur man bandu kerina, kam sembuyak kami, apai pe kam la erndobah, bage pe kam kerina anak beru kami. Sabap tergejap man kami i bas pengarak-ngarak Tuhan, tapi enda pe la lepas i bas kerajinenndu, bage pe uga kam ngadap-ngadap kami kerina. I bas enda, ndai enggo erbelas anak kami, tapi senina kami ngataken, makana Dibatalah ersimulih man bandu keluarga lepas keluarga. E maka i bas wari enda pe lit denga piga-piga acaranta, enda pe ngarap kal kami kerina makana kerina erdalan mehuli, gelah meriah ukurta, terpuji gelar Tuhan. Enda me tambahan bas kami nari. Bujur. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, berekenna denga kesehaten, keriahen ukur seh paksa jam genduari enda. Kami jenda labo beluh gedang ngerana, man kam abang ras kakak, ngatakenca man bandu selamat ning kami man bandu, i bas kam enggo pejabuken anakta. Toto kami, tentuna bas wari si sendah tuhu-tuhu teridah sada keriahen man banta kerina, terlebih-lebih man bandu duana abang ras kakak. Jadi, i bas keriahen enda tuhu-tuhulah jadi tambar man bandu, sebab ninta kin adina bas keriahen ukur, hati yang gembira adalah obat nina. Jadi toto kami pe makana jenda nari ku pudi, ku lebe wari makana kam ersehatna arah keriahen si gundari, sebab tentuna mbue denga tanggung jawab si bagenda rupa harus sidalanken. Jadi, adina genduari kin cukup meriah ninta, tentuna ku lebe wari enda mungkin lebih riahna, tapi adina latih ninta, tentu tanggung jawabta ku lebe wari enda teridah makana lebih latih kang kari siakap. Jadi, selamat nakku, i bas kam memasuki rumah tangga yang baru. Pak Uda juga sangat gembira hari ini, senang banget Pak Uda hari ini. Jadi, tentu udah banyak tadi kata-kata ntah pe pedah-pedah enggo alokenndu kerna perjabun, bage pe tadi pagi kam udah ipasu-pasu, tentu kata Tuhan semua itu sangat berarti buatndu. Tapi namanya juga rumah tangga, pasti semua ada permasalahan, pasti ada perbeben. Nah, jadi, kami ngatakenca Pak Udandu makana satu jalan keluar maka kam percaya, serahkan semua buat Tuhan. Makanya rumah tanggandu nanti selalu bahagia. Janah toto kami pe makana kai surakenndu i bas perjabunndu si mbaru, Dibata kerina si masu-masusa. Sekali nari ataken kami man bandu anak kami ras kela kami, selamat memasuki perjabun si mbaru. Bujur. Itambahi kami sitik, pertama lebe, tetap sikataken bujur man Dibata, sebab i bas paksa enda enggo ka erdalan acara pemasu-masun bage pe peradaten seh i bas paksa enda la lit kai pe si kurang. Terutama lebe man bandu, anak kami, bage pe bebere kami, selamat kam njabuken bana. Lampas kam jumpa bulan ras matawari, terlebih man anak kami, ras sehatna kam jenda nari terus ku pudi, nakku. Enda kami kerina idahndu, utangndu enda. Bagenda kam pagi adi reh tenah man bandu, rehlah kam asa bancina. La banci sekalak, la banci duana, sekalak la gia. Sabna matehndu kami ndauh Tangerang nari, bagenda kam pagi perjuangenndu ndahi kami kerina. Bage ka pe man bandu kakak ras abang, selamat kam pejabuken anak, kam pe sehat-sehat, cawir kam metua. Kita pe kerina si jenda, murah rejeki kita kerina, bujur. Kam pasti sehat, Anda. Ya udah, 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 jangan nangis, Nak. Udah, ya. Meriah ukur kami reh ku jenda erkite-kiteken perjabunndu. Baliahna ukurku, nakku. Nak Kak Iluhku. Tapi la erbahanca ngkurangi keriahenta bas wari enda, e me kerna naksiken perjabunndu. E maka ertoto kami. Pasti kam sehat, nakku, kami ertoto. Ya. Egi nakku kelengi. Anda ya. Ertoto kita rusur, sada pertotonta. Mujizat Tuhan pasti terjadi. E me pertotonta, nak. E maka ku lebe wari enda pe ersada ukurndu, ersada cakapndu. Mindo gegeh man Tuhan. Terlebih Bunda ras permen kami seri, persada-sada arih, nakku. Segelah arah e pe jadi penghiburen man keluarga, terlebih man kempu, e me anakndu ras beberendu. Jadi tambar si tuhu-tuhu. Jadi bage pe man kam kerina senina sembuyak kami si tading i kota Bandung enda. Tuhu-tuhu megah kal ukur kami. Ersada arihndu jenda kerina, khususna Tarigan mergana. Banci kam siajar-ajaren, banci kam arih-arih, terlebih-lebih ngelaksanaken dahin kerja enda si bagenda belinna. Jadi enda pe tuhu-tuhu jadi penghibur man banta kerina, khususna man kempu kami. Jenda nari ku pudi banci ersada kerina ukurta jadi penghiburen, jadi tambar. Terlebih man jabu kempu kami khususna. Kata si genduh enda ipasu-pasu Tuhan man banta kerina. Bujur. Bujur ninta man Dibata, man kam, adi kam duana, selamat kam jabuken anak. Man kam, anak kami ras kela kami. Sehat kam, nakku, ya? Sehat kam, nakku. Sikeleng-kelengen kam duana, ya, nakku. Bujur, ya. Bujur ninta man Tuhan, si gejapken seh paksa gundari pe. Meriah denga ukurta, nakku, enda, jangan nangis, Bibi nggak mau kam nangis. Ya, Bibi senang banget, nakku. Senang lihat kamu dan yakin Tuhan akan bikin kita lebih senang. Dari kecil, Handa sampai sekarang Bibi lihat ceria, penyemangat buat Bibi. Setelah menjadi seorang sarjana bisa menasihatin Bibi, bangga Bibi, nakku. Jadi, itu pegangan kita, Tuhan tidak pernah tinggalkan kita. Apa yang kam lalui selama ini, ke depannya pasti akan lebih baik. Ya, jadi semangat kam, nakku. Kalau untuk mamakndu nggak usah kuucapkan, udah tahulah di hati Bibi kan. Selamat kam manteki jabundu si mbaru, ras bere-bere kami, kela kami Egi. Selama ini udah tahu kami bagaimana kam engkelengi anak kami. Jangan kurang, nakku, ya. Harus kam tambah dan tambahkan lagi, supaya tambah-tambah berkat daripada Tuhan, sehat impalndu e, meriah siakap kerina, sangap kam mencari, jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Kita satu hati, kita topang semua kesehatan impalndu e dalam toto kita, Tuhan jadikan semua baik, anakku. Enda me ngenca si banci belasken kami man bandu, agi kami, nande Handa, bapa Handa. Kerina si enggo jadi luar biasa Tuhan erdahin dan akan lebih luar biasa lagi. Ma bage ninta, dekku, enda me ngenca si banci kubelasken, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kita lihat hari ini ada mujizat Tuhan buat anak kita, sudah selesai menerima pasu-pasu dan kita bisa selesaikan, apa namanya ini, kerja adat. Jadi doa kami buat anak kami Handa dan Egi, Tuhan berkati, sukses terus dalam rumah tangga. Sehat terus, bage pe buat adik kami, ersada terus arihndu ya, dekku, duana kam. Bujur mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Tetap sikataken bujur man Tuhan Yesus, i bas wari enda meriah kal ukurta, sigejapken keleng ate Tuhan tetap ersada ras kita. E maka si pertama lebe, kami ngataken selamat pejabuken anak man bandu senina kami Bundar, bage pe impal kami Seri, dan juga selamat memasuki bahtera rumah tangga yang baru buat anak kami Handayani dan juga kela kami Egi Ginting. Mungkin Egi belum kenal, saya bapak tuanya Handayani. Dari mana datangnya saya bapak tuanya? Impal saya mama Handa ini. Nah, jadi saya tinggal di Pengumben. Di sana saya melayani sebagai pendeta. Nah, kalau klasis, Klasis Jakarta Banten. Kalau ada waktu, walaupun tidak ada, harus diadakan. Harus datang ke sana, biar kam tahu mana kalimbubundu. Jadi, enda me sitik gelar ia perkenalan, mungkin untuk kela dan juga kejelasan daripada Handayani. Di dalam kehidupan kita, sering kita akan menjumpai dua hal, sukacita dan juga ketakutan. Tetapi ingat, seberat apa pun ketakutan kita, itu akan hilang kalau kita selalu memperbesar sukacita kita. Jadi, bagaimana supaya kita sukacita? Sukacita saat ini, ini masih awal. Dan belum berhenti di sini. Kalau kita menghadirkan Tuhan Yesus di tengah-tengah rumah tangga kam berdua. Jadi, Handayani, jangan takut, Nak, tentang penyakit. Penyakit itu adalah bunga-bunga dalam kehidupan. Jenis bunga macam-macam. Ada bunga berduri, ada bunga mawar, ada bunga anggrek. Tetapi kalau itu disatukan dan kita tidak melihat yang berduri, itu juga akan menjadi keindahan. Jadi jangan hilang semangatndu, sukacitandu. Ingat dalam kitab Amsal, hati yang gembira adalah obat. Yang manjur bukan obat biasa. Jadi hari ini, keluarga besar, baik itu Tarigan dan sangkep nggeluhnya, Ginting dan sangkep nggeluhnya, menunjukkan rasa sukacita menghadiri kam membentuk rumah tangga yang baru. Jangan hilang sukacitandu, nakku. Dan juga kam kela kami, kam sudah tahu apa yang kurang dalam Handayani. Jadi hidup ini kita harus lihat apa yang kurang, tapi jangan melihat kekurangan. Apa yang kurang itu mengatakan berarti ada yang harus kita tutupi, bukan mencari kekurangan. Tentu teruslah andalkan Tuhan. Jadikan Tuhan itu menjadi kekuatan dalam rumah tanggandu. Ndai enggo nterem si ngerana. E maka adi aku i bas gelar ia si bagenda rupana, mis kuataken, lit telu E si langlangna. Telu E si langlangna harus sidalanken i bas kegeluhenta. Si pertama, erkemalangen man Tuhan Yesus. Tau erkemalangen? Takut akan Tuhan. Erkemalangen man Tuhan Yesus. Si peduaken, kai e, e me kap erkade-kade. Me idahndu nterem kita pulung jenda, enda me kade-kadendu kerina. Si peteluken, e me kap erdahin alu tutus. Gelah gua, gelah kam erduit. Adi la kam erduit, lo kam kari ngasup nehi kerina tenah sembuyakndu, kalimbubundu, anak berundu. E maka ertoto kami, sehat-sehat kam kerina, bage pe senina kami, ras impal kami agi kami, tutus atendu ncari, bage ka pe kami ngataken, selamat panjang umur perjabunndu. Selamat panjang umur, toto kami pe, mbue senndu, kami pe totokenndu, bayak kami kerina. Tentu alu bage, adi jumpa kalak si mbue senna ras kalak bayak, la mesera jumpa. Nah, e ia, e maka kam pe senina, mbue senndu, kami pe bayak kami kerina, gelahna meriah kita lalap. E kuncina hanya hidup di dalam Tuhan. Carilah Tuhan, maka kamu akan hidup. Itu yang dikatakan dalam firman Tuhan. Selamat man bandu duana senina ras impal kami. Selamat kepada Handayani dan juga Egi, kela kami. Tuhan Yesus memberkati, lampas kam jumpa tuah kesangapen i tengah-tengah jabundu. Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur. E maka si pemeren, ikutken. Ya. Ya. Oh, gitu ya. Tiga, sekali lagi. Satu, dua, tiga. E maka bangun, mar. Kita arah pengantin. Perpulungen si meriah ukur, tedis kami jenda kalimbubu singalo ulu emas, seh ku singalo ciken-ciken. Erkiteken i bas wari enda enggo idungi peradaten perjabun kempu kami, bebere kami, silih kami, Ginting mergana. E maka kami kalimbubundu. Toto ngenca banci peseh kami ku Dibata, gelah ipasu-pasuna jabundu kempu kami, Egi, ras anak kami, Handayani, sangap kam pagi ncari, merih manuk niasuh, mbuah pagi nisuan. Arapen kami kalimbubundu, maka jumpa kam pagi matawari ras bulan. Tah pe nina kin Karo si dekah, jumpa kam pagi anak dilaki si nangkih mayang. Gelah e ka pagi lit man jile-jilenkenndu man kami kalimbubundu kerina. Sehat-sehat kam, mejuah-juah kam, maju bas pendahinndu usahandu kerina, gelah kam pagi jumpa rejeki. Gelah adi ersuruh pagi ukurndu reh ndahi kami kalimbubundu, banci babandu gulen manuk. Bage pe kam kela kami ras anak kami, Karia, tentu enda sada kesangapen man bandu. Enggo ka kam pejabuken i Bandung enda. Bagem kira-kira e sada kesangapen e. Jadi meriah ka ukur senina sembuyakndu reh i Binjai nari, maka kam banna jenda ingan kundulenna kam seninana. Aminna gia latih akapndu sitik, bage kin nge adi pejabuken. E maka man bandu kempu kami Egi, ulih-ulihi pagi bapandu ah, ola pagi sekalak enda ngenca jadi bapandu. Ulih-ulihi pagi ia, tah ku Bandung enda kam pagi, ku rumahna kam lebe maka banci ku rumah anak kami Tarigan mergana. Bage kin ia adi kalak Karo ku rumah bapandu ah kam pagi lebe, maka kam ku Cimahi. Ola terbalik. Ola kari sekalak enda ngenca ah bapa, bapa atendu pagi keduna enda lanai, la pas. Endam. Jadi bage pe man bandu bere kami si Binjai nari. Mejuah-juah kita kerina, totokenndu maka kami pe bulangndu, ninindu, mamandu, mamindu, silihndu kerina, sehat-sehat ka kami gelah jumpa denga ita usur. Ma bage? Jadi enggo ya, endam kuakap kata si banci peseh kami, enda labo kata pendungi, tah lit denga kita si nambahisa. Mejuah-juah i bas keriahen ukurta. Lebe i jenda ituriken kami, kami jenda emkapken kalimbubu erpedemui erkiteken Bapa Ilham ras Bapa Dika. Jadi turang kami erjabu ku Losolu. Jadi selamat lebe man bandu silih kami i bas kam pejabuken bebere kami Egi. I bas sada enda, uga nande senina kami, tentu enda sada keriahen ukur i bas kita kerina i ja kam banci jadi orang tua i kota Bandung enda, jadi bapa untuk ndungi peradatenta. Bage pe man kam silih kami si kuta nari, selamat kam pejabuken bebere kami. Bage pe rikut ras kam silih kami Bapa Ilham, jenda pe meriah ukur kami kalimbubundu, idah kami kam tampak kerina anak beru kami, bas sada enda malem ateta, Dibata si masu-masu, bage pe keluarga si mbaru enda ipasu-pasu Tuhan, murah rejeki, meter jumpa bulan ras matawari. Si barem bas kami nari kalimbubundu, janah tambahi senina kami. Ya, apa kita nambahisa? Bage, em bas kami nari silih, bujur. Perpulungen si meriah ukur, si kelengi Dibata. Kami ngerana tegun kalimbubu si erkimbang. Man bandu lebe silih kami, ning kami sekali, si Bandung, bage pe kami si Binjai nari, ikataken selamat man bandu erkiteken kempu kami, ntah bere-bere kami, ras anak kami, i bas wari enda enggo banci ipasu-pasu ras saat enda ita terusken adat Karo. Tuhu-tuhu sada keriahen ukur man kami kerina kalimbubundu, tampak kam paguh, janah ieteh kami enggo mekapndu cukup latih. Tapi ngarap kami kelatihen enda endam jadi sada persinget man banta bahwa arah latih e me sidat si mehuli. Jadi sekali nari kataken kami selamat man bandu, silih kami i Bandung ras i Binjai, i bas perjabun anak kami ras kempu kami. Jenari man bandu, kempu kami ning kami sekali, Egi, bage pe anak kami Handayani ning kami. Ieteh kami uga kondisindu anak kami. E maka erpesan kami man bandu khususna Egi, selaku kam sebagai seorang anggota angkatan, tentu i bas ertugas kam 24 jam kam siap. Apapun diperintahkan komandan, situasi apapun kam siap. Andalkan Tuhan dalam hidupndu, dalam rumah tanggandu, dan yakin, percaya tidak ada yang mustahil. Apapun yang terjadi, kedepankan Tuhan dan berpikirlah selalu positif dalam setiap kondisi yang ada, maka terjadilah hal-hal positif itu. Jadi enda anakku, bage pe kam, bebere kami, Egi, selamat man bandu dua anakku. Jelang masa depan yang lebih cerah, jangan pernah berpikir negatif. Enda pesan kami, nakku, pikirkanlah yang baik, maka itu akan terjadi. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Pertama-tama lebe kataken bujur kita man Tuhan Dibata. I ja alu pengarak-ngarakna kita banci pulung i bas ingan enda alu kejuah-juahen. Jadi man kam impal kami ras turang kami, pagi-pagi ndai enggo alokenndu pemberkaten bas Dibata nari. Tentu pedah-pedah pe enggom ialokenndu bas pendeta tah pe Dibata nari. Bahanlah e ban jadi pegangen hidupndu. Adi kami kalimbubu si ngalo ciken-ciken ngatakenca, banlah e jadi cikenndu bas si dalan si medalit, maka ula kam jongkang. Jadi em, selamat berbahagia. Mudah-mudahan keluarga baru, keluarga si iberkati Tuhan. Kalau kam gak sempat, nakku, si Nandalah kam suruh ya, nakku, ya. Harus kam hargai, nakku. Jarang kita jumpakan keluarga seperti ini, nakku. Jadi kam harus mengerti. Dan bukan Surbakti merganya aja, nakku. Puang ni puang kita semua kam hargai, anakku. Kam hormati. Apa pestanya, nggak sempat kam datang, lesndu pun kam kirimkan. Sudah puji Tuhan itu, anakku, ya. Jangan hanya saudara satu hari, nakku, aku nggak terima mamakndu yang di Binjai. Ya, nakku, ya. Hargai bolangndu, nondongndu, mamandu, mamindu, ya, nakku. Begitu juga semua puang-puang kita, ya. Harus kam hargai, kam kalau ada waktundu, datangi mereka, ya, nakku. Jadi bagem kalimbubu kami, puang kami, Surbakti mergana, seri kuakap kam turang bapa ras Surbakti si Namaturasi lah, atau pe Binjai. Bujur melala ya kalimbubu, mama, mami, puang kami kerina. Tuhanlah si masu-masu kam ku jabundu sekalak-sekalak. Sebab kami anak berundu labo ngasup mulihken kiniulinndu e. Bage pe sembuyakku enda melala bujur ningku man bandu abang kakak. Jarang nge muat jelma bagi kami ulina. La erlatih-latih, la berngi-berngi mulai dari cakapken perjabun anakta. Melala bujur bang, panjang umurndu bang, panjang umurndu kak. Seh sekolah anakta, sehat kita kerina. Kai ka pagi pekerjaanndu jenda kakak, tenahken kami. Ntah lagi lit ongkos kami reh kah les kami lagi kirimken kami seninangku. Beru Bakti. Jadi bagem, bujur kami man Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu kita, bujur.